Ta on anonyymne, tällä jo läpi. Millä eri kiinni väitit? Mistä tekis valesti? Rahva turvallisuus kaitset. Rahvasta on veitsä. Nyt läheb juba naisterahvas. Hurraa, kas meil on tõest politsei riik? Läheb järgmine. Mis see naine tegi sellest, ma küll aru ei saanud. Ega enam pole vajagi midagi, mida ma viiaks ära. See rahva turvaline. Rahvas ei tunne, et eriti turvaline. Kui mundes mehed tulevad siia kuljed ja relvad hästi koistuvad, kui vanu inimese naiste rahvad. Jälgselt kamuga. Kus teie moraalne kompust? Ei kaitse, et on liigi huvis, liigi heaolu kaitse. See on ainult eesmärk, mis teil on. Ainult kui kohustus. Ole veel, et siin on praegu jaksin. Et naistele peipandi õppas, siis vanaproua see kaitsastane, tema võib-olla võib-olla ma ei saa aru, miks ta praegu sinna põssipandi? Ma tea, väidetavalt oli kellegile kallalud. Okei, et ta nagu võib-olla ametnikule. Me võime kõik praegu öelda, et midagi teinud käis, siis paneme bussi. Ja, siis on nest.